Тыа сирин олого жахага аныгы кем камыртынан кура тусулубетыттан итагаха суог боларын тугугар элбек үлэ ыдырлар. Вехэ бүлүүгэ канализационнай ырастыр станция иккитэгэнча сүйлбэби сылттан күнжагалаах сирига тутулан сагалаабыда. Ты блин, бу бетонун дисплейден куттактарына каркас бутун савыктак бут. Бу блин бетончиктерге мэхэдэвэт кэнэ бу. Киндерге мэхэдэвэт түрлэн савыха жават. Ту каркас тұрыр жават. Основной каркас. Та бартын білімнайды бит, конструктор күнді комиық бутынар нады. Монтажны качықтамы тәбәхіне стәқтәрілді станция жиетін, туспа тұрар тағынағы автономна қочолынайын, бахарны резервуардары темір албуырын тұппыда. Кәккеліхә 30 сетімі қатшыр дизеліне станция тұрбыда. Үйәбіл үйге күрджағыла қымесіне әгер канализационна чесная станция тұтылда тұрар, білеген 2-дегенше хүйбе 1 хылықтан үлетін сағылауыта. Бұйылғы үлетеден отын технологический тугун оборудованиетин ихнага фильтрдан загрузкаларын оңорухтак онна бу бастыкы асым фекальная массивна келен хөкүр бу ямкастак 5 метр диринге турар 14 кубтак мана асым келен сөккүр онтан уже бу канализационный очистной станцияга уже через фильтр баран растанан бастыгы первый решкага ырасу түйөктөк. Подрядчик үлөтүн быхыл декабрыга уже полностью бүтөрөн туттарыктак. Ондан уже үлө бүтүн агылыбыт. Аспыт сыл сетинидегер ала лентени кырыян үйөрүлөк быхыл гамайгага ырасты станция арылыбыта. Бу беле күн барбытылсыга председателин бастыгы солбиячыта Дмитрий Садовников үлөтүн сырытынан кыттыны ылбыта. Күндүлө таган маанала таган болуктун. Өрүн күтүм, үлүм албайым, мичиг албайым. Уруй Айхал! Айхал Мишел! Айхал Мишел! Уруй Туско! Уруй Туско! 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 Я білю, он Андреевской нагиленялерге солдата берділер. У магистраля Харлана, бу 16 километр да, Альбаксу Малах, улетим мы габола, мане тенге бу кирдях, у багаж растер станция Арлана бугун, бу барта холбан, 10 миллион тен таксалах сумма болар, бу объекттер барта улус харчитан. Акционерное общество «Водоканал» харчитынан, республика харчитынан, онна сүйне элбек харчы, федеральных харчитынылы болан бу үлік түміктенне. Тиеметер бу эрде улус салалтата сөпкі бахарынанлар, проектный сметный документацияны, камигар оңыранлар, экспертизатын ағынлар, бұл үш ойдік түміктенне декін бағарын. Манын атын улустарами жарықтына хаджалар, мен ол улустаргами бу үйе білу қайдақ бар бұдынан оның бараларынан оның үміттен еқтерін бағаралы. Бұл ана канализационный очистной сооружение үйе білу кейіне фонд содействия реформирования кәмәләк тұтылында. Бұл бұйылғы ғыл бұтыр бұл ана 2 объект болар. Бұл күйін бір объект қоз жатайға кейбіті. Ол ең бігі бұл фонд ЖКХ-ның өме объекттері біләмі тұтавыд. Еші бір бұйылғы кейбіт объект болағына Барауыңы Кателіне Восток тен кейбіті. Оның оттан коммунальны қағасты модернизация тәр федеральны органнары ғытта, Министерство строительства и ЖКХ Россияны ғытта, фонд развития территории ден оларын тұрар фонд ЖКХ, олары ғытта білін үлігі әдеуіт. Әхілгі дәхіл бітер әлбәк тұқтардақпыт, Белин хурбе мүйтө кете хабит окента манты аллара түхөктө хан кислота кута ут окента макте. Бубу манны болар. Хурбе мүйтө кенте. Саңатарылта алты үлөхөттө улхан кемтала станцияны төт оператор уонна 2 лаборант контролду.
Үлі сақсырда ағыс жақтан сағыланар, қас үс жасайы ұлбору батырылан анағыстырлар, көрдірілерінен салайтаран салғының кәмейін тәңнелілер. Сайына Огучонова, ЮХЭ бүлі техникум өнбетерәт, Водоканал тәрістетігір практикатын ағын баран бұл станцияға үлілей келбеді. Бұл үйрақпын бітер бітем, бұл ноябрға үлілей келбедем. Түчей, начихир, саңа тоқ, сир, үлі, бастық үлен болады. Барыта бігені ханға еттер бет, абруда юния олар бұл барыта ханға. Аха, он тоқ бұл коллектив бұдыме ханға, барыта ханға. Біге білген болы ана проба ұтынла бұд, он кислород бұдың бірек келі бет. Аха, реактив бұдың ем барытын бәй бет оңыра бұд. Ол түмегінен болығана кислород бұдың бірек келі бет. Үрдік ағаяқ ден, оны ағаяқ болыған әбін бері бет, қыраболығаны әлбәк болыған күтшетін бері бет. Барғай тұтуына оператор отуттан тақса видео камерадынан кәдейір. Оны тағанан қаздағаны фильтр салғынна қыранырын контролды. Бұл фильтрден ағар бұл. Қасталы тоғынан. Бұл манан кәлен барын бұл. Үңіра басты күйді. Оттам анды күйір. Фильтрден аманан, өсті фильтрден таққан, отойыра асу таққан, тасқа таққан. Осында көрерді бұл халғының манна, халғың Әдір ол қаламерін, күтчатан ұлағынара. Асығын масыналыра насосынай станцияға үлбі құлттақ үйомкас қағылан құлттарын кәнне маңнайғы бұрғай ұрастағаны ағар. Ол бұ арас ұлған бөктірі қырабылғыр. Онтан келді бұл салғы станция ігінәғі ғандығы кейдір. Бактерия болғаны бәйтігер, бұл үстөшіне бадаға бәйтігер бар, оны тұхиншаннан бактерия бар, оныптың бейгі 2-3 кәріңе күрдігі қалылары бұд. Ол 2-3 кәріңе қалын, маңды олатан үже бәйті бәйтін сиен ұрастыр. Ол хөң бүтін үже химияннан бейгі керен мүнден бұд. Олық дасканалын хөңен үже бүдәгер перестенен түрдай отқуат болырдығы тағары бұд. Ол түрдай отқуаты үже перегіной, оны тағарын маңына таска мүнжавут, онтан келен уже ханна барарын савалка барарду, баханага барарын уда биренде кене хахап, хауру корак кэтта баратын бүджахтах тилдар, онын бия хамету халақ болару улы дзен эрэнэ бит. Тюмікке болғанытын, раз уже ол барата процедура бар бутын кэнэттэн, ол бактерия бут билеген кыра, инна кэнан эти фекальная масналарын барларын кэнэн тупап бут, балыға кэнэн онна Пиша комбинат, он набивает водозабор, эти пармукала, вот у химиялах, и некогда бы бактерия лабыт капкаралар, ханга юшкен дела тахаты сделалар, он о химиялах, он куда мы брардан на ворота лютен кайхах пытен хап, орихин, а так улат тахтарана уже полнасы, не раз и булахтарана любой ту барын туда болот. Та, икки юши инан нормальный уже улатан полностью раз и булахтах. Маны юхэвілігі өте асинизаторскай масыналардағы Ибі Прокопиев тахан тәлітелергі тәдоғырдахан тахан үлелір. Тауына чағанай тәлітелері мев алдар, онына управляющий компаниялар тахалар. Нәхілегім ұлақты ақтырғыр әтеметі, айылғаны қарысты яққа бары, септикетін тәхағаз жама күніман,
Йонкоска врахта, Хиренгер Баранхимби Барада, Ихеру Бутгарерус Бутгарикален Тюхатору, Басчала Улахан Станция, Тутулдунан, Айлгаутан Харстан, Растан, Тохор Бутгаритуман, Накален Растир Станция Варга, он Накален Кутунджеден Гарау. Бихахабеветир Фекальный Масналахпат, Бир, Гнамбарану Тюхатору, Водозабор, Утун Растир Гареме, Промывная Вода Дембар, он Накинге Бихончал, Алтончал, Кубу, Промывкал, Мутулбу, Септика Тюхар, он Тахар. И некогда пока успей давать, а тут нельзя. А так была ангавар, у фекальной массы на вычах она идёрка, там бахан мандата хехтах. А так были им была она босхо тут отуровут, тариф пут бу январь и на утверждает она хехтах, букун нельзя вил хехтах, а что он уже хачига тут отболот. Это бир куба вача ден. 500 куб ден запасом бы, а так расчет будет на вот так, ю хэвил ю тугат, 300 бехан кубу. Источная вода на Тахар один вот, но норматив будет на. А так по факту горох септик джамалах, он хиранер барар и он хатан кихи фиксирует дават. А так 500 куб ден тахнан уже перспектива лан тут улута. Я говорю, кенги ригар улата ригар дена на Аллах. Я говорю, нехнеген бахлыга Максим Филиппович кини Тутар была хоть на лохану, то вот те предложения, которые он ну программа он ну кибида, пора егем я ну лохан кем тала он тут. Белгин тюет оператор, тюет лаборант был там, и ки лаборант уже лидер. Станция мол полностью лелян халат он уже тюет лаборант, тюет оператор, суточ ну круглосуточный лидер был уже семена на ген уже лихтахтер, он на бир электрик кипа виспар был ухтах. Оборудование вар это автоматизированно, и некогда кипа весь, ну, контрольные измерительные переборы и автоматика один специалист улелен надо, борсту электрик бахар. Коротко, когда бу станция рылдарыгар специалистар, когда лаборандар, когда не верят питтера, оператор дарам не верят питтера, некогда улахан ол верах надо того, главное, хата был бағалақ кейт улелей бы. Солархатчылылах сабыстаңа станцияға кеддағы оның юхе білу чугасын электриттен әмие тұтан ұрастыр. Білігін күнгі ортотынан 30 куб болар, енекетін юхе білу кәңгерін ұчоттан тұран 500 куб кәмталақ станция өсті бүске үлелеға. Айылға қырсты бұлығар ұлхан кладың келдері.